Chers amis, chers camarades, je voulais vous dire déjà combien ça fait plaisir d'être parmi vous. Parce que l'initiative qui a été prise par Kirfa, elle est unique en Europe jusqu'à présent, au moins à ce niveau-là. Un niveau, une qualité de débat très intéressant, des échanges avec des camarades de tous les pays qui font que ça remet la patate, ça redonne du cœur à l'ouvrage pour l'ensemble des camarades qui y assistent. Φίλες και σύντροφοι, πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι εδώ στην πρωτοβουλία αυτή της ΚΕΡΦΑ, γιατί πραγματικά έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία να παρακολουθούμε συζητήσεις τέτοιας ποιότητας και κυρίως αυτόν τον ενθουσιασμό που μας ξαναδίνει όλο το κέφι που χρειαζόμαστε για τους καθημερινούς μας αγώνες. Tout à l'heure, le camarade anglais, Wayland Bennett, nous a dit qu'il avait été à Calais et qu'il avait vu l'affiche de Marine Le Pen et que ça l'avait fait réfléchir. Il l'a regardé et il a dit, finalement, le vrai débat, c'est elle ou c'est nous. Et il n'y a pas de place dans le monde qu'on veut créer, dont on est fier de se battre pour, qu'il y ait des fascistes, qu'il y ait des racistes. C'est quelque chose qu'il faut qu'on arrive à faire disparaître de l'histoire. Ο Άγγλος σύντροφος ο Wayne Bennett μας έλεγε προηγουμένως ότι πηγαίνοντας στο Καλέ είδε μία αφίσα της Λεπέν και σκέφτηκε όντως είναι ή αυτοί ή εμείς. Στον κόσμο για τον οποίο αγωνιζόμαστε δεν υπάρχει πια θέση για τους φασίστες και τους ρατσιστές. Nous nous félicitons de l'initiative du rassemblement que nous a annoncé le camarade tout à l'heure à Calais la semaine prochaine, où il nous disait que peut-être des centaines de camarades anglais allaient descendre à Calais pour manifester leur soutien aux habitants de la jungle, aux migrants qui sont installés dans la jungle, parce que c'est vrai que la situation sur place est très très compliquée et que la solidarité pour eux est quelque chose de super important. Il y a peu de forces en France qui s'investissent sur ce soutien direct. Il y a des organisations humanistes, mais quelque part un espèce de blackout politique qui ne dépasse pas simplement les constats un peu pleurnichards sur c'est pas bien cette situation, mais qui n'organise pas concrètement des manifestations de rue pour les soutenir et qui ne pratique pas de l'autodéfense dont devraient bénéficier justement ces camarades qui sont directement en proie à la répression policière. Και επιχαίρουμε ιδιαίτερα για αυτό που μας ανήκειλε ο σύντροφος Μπένετ, ότι ανέπτυξαν μια διεθνιστική πρωτοβουλία οι Άγγλοι σύντροφοι, καλώντας σε διαδήλωση στο Καλέ την επόμενη εβδομάδα, διότι όντως η κατάσταση εκεί είναι μοιάζει λίγο με ζούγκλα. Και είναι περίπλοκη διότι υπάρχουν διάφορες εκφάνσεις και εκδηλώσεις ανθρωπιστικής αλληλεγγύης για τους ανθρώπους αυτούς, όντως, αλλά περιορίζονται συνήθως σε δακρύβρεχτες δηλώσεις και όχι σε αγωνιστικές διαδηλώσεις. Και αυτό χρειαζόμαστε, για να υπάρχει αυτοάμυνα. Le combat que nous entamons aujourd'hui avec cette proposition de dates internationalistes qui vont être discutées encore jusqu'à demain, il est décisif, il est totalement décisif parce que nous devons absolument battre les fascistes, battre les racistes, reconquérir l'hégémonie sur notre camp social. Et reconquérir l'hégémonie sur notre camp social, c'est aussi se battre contre nos gouvernements en Europe, qu'ils soient de droite, sociaux-libéraux, qui mènent une répression contre les travailleurs et contre les migrants. Alors cette semaine en France, on a eu une grande joie quand même, il faut le dire. Il y a eu la direction des relations humaines de Air France qui s'est retrouvé confronté à la colère populaire. C'est-à-dire il annonçait une vague de licenciements de 2900 personnes. On sait que c'est encore plus, ça serait 5000 personnes. Et il s'est retrouvé devant une foule d'ouvriers et d'ouvrières en colère qui l'ont malmené et qui l'ont laissé, vous l'avez vu sans doute dans la presse, sans chemise, torse nu, et étant obligé de d'étaler pitoyablement devant des médias qui étaient indignés. Les médias bourgeois étaient indignés. Mais par contre, la population, elle, a très bien vécu ce ras-le-bol qui a été exprimé et qui la ramenait à des tas d'humiliation, des tas d'autres plans qui sont restés avec des gens laissés dans la misère la plus complète et où il y avait une espèce de revanche sociale qui s'exprimait enfin.
Η μάχη η οποία ξεκίνησε θα είναι αποφασιστικής σημασίας. Μάχη για να νικήσουμε οπωσδήποτε τους φασίστες. Μάχη για να νικήσουμε οπωσδήποτε τους ρατσιστές. Να ανακτήσουμε τον ηγεμονικό μας ρόλο στο πεδίο της κοινωνίας και των κοινωνικών αγώνων. Επίσης όμως θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε αποτελεσματικά τις κυβερνήσεις, τις δεξιές κυβερνήσεις, τις φιλελεύθερες ή λαϊκοφιλελεύθερες κυβερνήσεις, τις κυβερνήσεις εκείνες οι οποίες ασκούν μια προκάλυπτη καταπιεστική πολιτική έναντι των εργαζομένων και έναντι των μεταναστών. Αυτή την εβδομάδα που πέρασε είχαμε μια κινητοποίηση, πρέπει να το ομολογήσω προσωπικά με μεγάλη χαρά, στη διεύθυνση των ανθρωπίνων χώρων της Air France. Θα είδατε ίσως τις εικόνες, βγήκε καταχαρούμενος ο διευθυντής ή υποδιευθυντής, δεν ξέρω, για να αναγγείλει 2.500 απολύσεις, μόνο που απέναντί του είχε τους εργαζόμενους, οι οποίοι αντέδρασαν και τον έγκρισαν. Έφυγε τρέχοντας σαν το κουνέλι και καβάλισε τον φράχτη προς μεγάλη οργή των αστικών τηλεοπτικών σταθμών, αλλά νομίζω ότι πραγματικά όλοι εμείς το χαρήκαμε. Mais ce qui serait bien, ce qui sera encore mieux, c'est que cette colère qui s'est manifestée contre un sabreur, contre quelqu'un qui fait des milliers de victimes sur le plan social, il faudrait que cette colère, elle se dresse aussi contre ce qui se passe au niveau des migrants, contre ce qui se passe au niveau de la montée du racisme, du Front National, de toutes les politiques d'exclusion qu'on vit aujourd'hui et que vivent spécialement les sans-papiers et les migrants. Θέλουμε η λαϊκή οργή, η οργή των εργαζομένων να εκφράζονται έναντι των πολιτικών βίας και ρατσισμού. Και ακόμη καλύτερα, αντί να εκφράζονται κυνηγώντας έναν σφαγέα, γιατί περί αυτού επρόκειτο ο συγκεκριμένος άνθρωπος, να εκφράζονται καθημερινά στους αγώνες μας ενάντια στο Front National και σε όλους τους υπεύθυνους των καταπιεστικών πολιτικών. Parce que ce à quoi on assiste en ce moment avec justement cette montée du racisme et des groupes fascistes, il n'est pas venu comme ça. Il y a une vingtaine d'années, c'est un ministre socialiste qui, prétextant de l'incapacité qu'on avait à accueillir toute la misère du monde, c'est ses mots exacts, a laissé se développer une idéologie nationaliste, une idéologie de repli sur soi. Κατ' ουσίαν, αυτό που βλέπουμε τώρα δεν είναι κάτι το οποίο γεννήθηκε μόλις τώρα. Είναι 20 χρόνια που κάποιος σοσιαλιστικής εμπνεύσεως αναφερόταν στο γεγονός ότι δεν μπορούμε να σώσουμε από τη φτώχεια του όλο τον κόσμο. Και αυτό ήταν η ρίζα μιας εθνικιστικής πολιτικής, ενός εθνικιστικού λόγου, ο οποίος ανδρώθηκε και σήμερα τον πληρώνουμε πολύ ακριβά στη Γαλλία. Cette gauche qui envoie ses flics systématiquement contre les campements de réfugiés, contre les Roms, cette gauche qui à Paris comme à Athènes trahit toutes les valeurs du mouvement ouvrier, cette gauche nationaliste et chauvine est notre adversaire tout aussi bien que la droite ou les groupes fascistes. Si on ne la combat pas, si on n'impose pas nos idées, à ce moment-là on perdra le combat. Αυτή την αριστερά που υπάρχει, που είναι μια σοβινιστική αριστερά, μια εθνικιστική αριστερά, πρέπει να την αντιπαλέψουμε στην Αθήνα, στο Παρίσι, παντού. Είναι η αριστερά η οποία στέλνει τα αστυνομικά όργανα σε καταβλισμούς Αθήνιανων, σε καταβλισμούς προσφύγων. Είναι αυτοί οι υπεύθυνοι αυτών των καταπιεστικών και ρατσιστικών πολιτικών που καταγγέλνουν. Oui, il faut s'organiser, chacun dans nos pays, mais trouver des moyens de convergence pour lutter tous ensemble. Et c'est en ce sens que la proposition qui est faite par Kirfa de tous nous retrouver dans la rue le 19 mars est une excellente proposition que nous allons essayer de faire monter, bien sûr partout où c'est possible en France, où la situation est moins avancée que le niveau d'organisation que vous avez ici. Να οργανωθούμε λοιπόν και να βρούμε σημεία σύγκλησης και υπ' αυτή την έννοια θεωρούμε θαυμάσια την πρωτοβουλία της Κερφά να μας προσκαλέσει για αυτές τις πανευρωπαϊκές διαδηλώσεις 19 Μαρτίου. Δεν είμαστε τόσο προχωρημένοι στην Γαλλία, αλλά θα προσπαθήσουμε να κάνουμε όσο το δυνατόν το καλύτερο. Je voudrais parler enfin de la coordination internationale des sans-papiers et migrants qui, sous l'initiative de camarades sans-papiers français avec qui nous militons depuis maintenant plus de 20 ans,
ont réussi à mettre en place une coordination dans laquelle il y a des Allemands, il y a des Belges, il y a des sans-papiers italiens, des sans-papiers espagnols également, et qui eux ont pris l'initiative d'aller au-devant des migrants pour dire notre lutte est la même. Nous ne sommes pas, nous, des réfugiés économiques qui demandons des papiers et vous, des réfugiés politiques ou des demandeurs de droit d'asile. Cette lutte, elle est la même et il faut la mener conjointement. Ils sont allés au-devant des réfugiés de Calais, ils ont partagé les conditions de vie qu'ils vivent aujourd'hui et ce sont les sans-papiers qui ont tiré la manifestation, la première manifestation importante en France qui est ridicule au niveau de nombre comparé aux foules qui sont sorties dans la rue à Londres ou à Copenhague par exemple. Nous n'avons été que 5000 personnes parce que c'est compliqué aujourd'hui en France de faire l'unité sur la question des sans-papiers et surtout et des migrants, surtout sur la question du droit d'installation et du droit de circulation. Τελευταίο σημείο στο οποίο θα ήθελα να αναφερθώ είναι την δράση του Διεθνούς Συντονιστικού Οργάνου Μεταναστών και Ανθρώπων χωρίς χαρτιά. Είναι εδώ και 20 χρόνια που έχει ξεκινήσει αυτή η δραστηριότητα από συντρόφους από το Βέλγιο, από τη Γερμανία, από την Ισπανία, από την Ιταλία, από την Γαλλία και το βασικό νόημα είναι ότι ο αγώνας μας είναι κοινός. Δεν υπάρχουν από τη μια μεριά οι πρόσφυγες, οι αιτούντες άσυλο για πολιτικούς λόγους, οι οικονομικοί μετανάστες. Είμαστε όλοι ένα πράγμα και αγωνιζόμαστε για ένα πράγμα και υπάρχει αλληλεγγύη των μεν έναντι των δε. Οργάνωσαν για πρώτη φορά μια διαδήλωση πάνω σε αυτή την πολιτική βάση, που δυστυχώς δεν ήμασταν πολλοί κόσμος, ήταν 5.000 άνθρωποι μόνο την περασμένη Κυριακή στις 4 Οκτώβρη. Αλλά υπάρχουν πολλές δυσκολίες πολιτικές στη Γαλλία, όπως ξέρετε αυτή τη στιγμή, αλλά ήταν ένα πολύ σημαντικό πρώτο βήμα. Alors je voudrais terminer en donnant quelques échéances que se sont données cette coordination internationale des sans-papiers et des migrants. C'est une série d'actions à Bruxelles les 15, 16 et les 17 octobre, c'est bientôt. À Rome, les sans-papiers romains et ceux qui soutiennent les migrants ont décidé une semaine d'action du 17 au 24 octobre, qui est à mettre aussi dans toutes les têtes. Et en ce qui concerne la France, vous savez qu'il va y avoir le sommet international sur le climat qui va se tenir à Paris à l'initiative des Nations Unies. C'est une manifestation de prestige de la part du gouvernement français, dans lequel évidemment la question des migrants va être abordée, mais d'un point de vue de la politique internationale impérialiste. Et à cette occasion-là, on voudra faire une grande manifestation internationale sur la question du climat et la question des réfugiés économiques et climatiques dans ce dossier des migrants. Το συντονιστικό αυτό όργανο των μεταναστών και των ανθρώπων χωρίς χαρτιά έχει προβλέψει μια σειρά από κινητοποιήσεις. Η πρώτη είναι πολύ κοντά, είναι από τις 15 έως 17 Οκτωβρίου στις Βρυξέλλες. Ακολουθεί μια κινητοποίηση την εβδομάδα 17 έως 24 Οκτωβρίου στη Ρώμη. Και στη Γαλλία λίγο αργότερα θα ακολουθήσει η διάσκεψη για την αλλαγή του κλίματος, μια πολυτελής διοργάνωση των Ηνωμένων Εθνών με πολλά κορδελάκια και πυροτεχνήματα. Θα αναλύσουν τα θέματα του περιβάλλοντος ως συνήθως υπό το φως και το βλέμμα των υπεριαλιστών και θέλουμε να δούμε πώς μπορούμε να κινητοποιήσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο κόσμο έτσι ώστε να θέσουμε αυτά τα ζητήματα από τη δική μας πλευρά και για τους πρόσφυγες και για τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις και για την κλιματική αλλαγή. Donc nous vous donnons tous rendez-vous, tous ceux qui peuvent en tous les cas, pour venir à Paris le 29 novembre, le plus massivement possible, pour protester contre toute la canaille internationale, les présidents, les chefs d'État, les ministres de l'Intérieur, les flics du monde entier qui vont être présents à cette occasion-là. Et je voudrais terminer simplement en reprenant le slogan qui était crié par les sans-papiers et les manifestants. De l'air, ouvrons les frontières. Καλό λοιπόν όλο τον κόσμο όποιοι μπορούν να είναι μαζί μας στις 29 Νοεμβρίου όπου θα λάβει χώρα αυτή η διάσκεψη έτσι ώστε να μπορέσουμε να κράξουμε δεόντως όλους αυτούς τους προέδρους και αρχηγούς κυβερνήσεων και κρατών και ανά τον κόσμο μπάτσων οι οποίοι θα μαζευτούν στο Παρίσι και θα τελειώσω με μια εύθυμη νότα η οποία στα γαλλικά λέει «De l'air, ouvrons les frontières». Ελληνικά θα μπορούσαμε να το μεταφράσουμε «Αέρα, αέρα, σύνορα γκρεμίζουμε εδώ πέρα». Merci.